Shimikunata shinchiyachinkapak kawsachinkapak chuskuniki yachakuy. Shuk ayllu llaktapak shimika sumakmi kan, ñukanchikpak yachay kikinyaripak kan kawsay pachata, hamuktankapak shimimi kan. Kichwamanta ashtaka llakikunata rikunajunchik chinkarijukpi. Shinapash, Diosku ishkay mashikuna kichwamanta yachakuyta kallarirka. Shunkuyaypi hapirka ashtawan runa llaktapi shinchiyachinkapak. Chuskuniki kichwa shimita shinchiyachinkapak, kawsachinkapak, yachakuyka kulla killapi kallarirka, raymi killapi tukurishpa kan. Kichwakaman sisarik tantanakuy, Garavide, shinallata Ecuador mama llaktamanta Católica yachana wasimi aval pankawan yanapakun Ibarra kuskapi. 200 sayllakunapimi pushakuna, yachachikuna, yachakukuna, shikan mashikuna kay sumak yachakuyta paktachirka. Kichwa shimita shinchichinkapak alli tukushka sakiri. Diplomado yachakuyka shikan kuskakunamanta yachakuykunatami tantachirka. Imbabura markamanta, Pichincha markamanta, Purwa Kichwa runa llaktamanta, shinallata Quillacinca, Nariño, Colombia runa llaktamanta mashikuna yachakuypi karka. Kay sumak tawka llaktakunamanta kaymi ashtaka mutsurishpa kan. Shikan kichwa kawsaykunata riksishpa shinchichinkapak. Yachakuykunaka shikan yalapimi paktarirka, imashina kan virtual, killapi tuparikuna paktachishpa, ashtawanpash ayllu llaktakunapi ruraykunawan. Yachakukunaka kay hawami yachakurka. Abya Yalapi imashinata kan runa llaktapi shimikuna. Kawsay pachapi imashinata kichwa shimita shinchiyachinata yachakuyta. Shimita shinchiyachinkapak hillikunta. Shinallata shimita shinchiyachishpa imashina kankuna riksinkakuna. Shimita shinchiyachinkapak ñankunata, warmi kay, kari kaymanta shimita shinchiyachinamanta. Iparikunata imashina ayllu llaktakunapi paktachikunata. Kay pachakunapika kichwa yachachik mashikunapash yanaparka. Shinallata karu mama llaktamanta hatun yachachik wasimanta sumak yachachikunapash shimikunata shinchiyachishpa alli yachakushpa yanaparka. Diplomados yachakuypi rikurishpa ayllu llaktapi llankakunaypi ninanta mutsurishpa rikurinmi. Yachakukunaka shikan tantanakuypimi tantarishpa wakin ayllu llaktapi llankarka. Maskashpa llakijunta shimi hawa. Imashina shinchiyachikun taripaykunata rurashka. Chay hawa allipacha shimita shinchiyachinkapak kallarina munaywan. Taripaykunata rurashpami shikan imashina llankana hillikuna, munaykuna, paktachikuna llukshirka. Kaykunawan mushuk shimita shinchiyachik yuyaykuna wacharin ayllu llaktakunapi. Kay pachakuypa munay paktarishka. Kichwa shimipa kawsaykunata ninanta shinchiyachirishka kichwamanta yachakuykunapi llaktakunapi. Kichwamanta yuyaymanta llankan mashikuna wiñarirka kichwa shinchiyashpa, sapiyashpa, sisarishpa katichun. Llaktakunamanta shimita shinchiyachina munay paktarikuna kallarirka. Ashtawankari shuk tantanakuykunawan, ayllu llaktakunawan, yachachikunawan wankurishpa llankaykuna paktari kallarirka. Kichwa shimi shamuk watakunapipash kawsashpa katichun. Shimita shinchiyachishpa kawsachishpa kankapak ñanka katinrami. Tukuy yachakuyta paktachishkakuna mashikunaka kichwata shinchiyachinkapak, tarpunkapak muyunmi kankichik kikinkunapak ayllu llaktakunapi. Shuk mama shimita shinchiyachinaka kikinyarita, wiñay kawsayta, yuyayta ñawpa katichinami kan. Shunkumanta yupaychanchik, ñukanchik kichwa shimi kawsachun.